Charakterystyczny i bardzo wymowny jest już sam tytuł Przygoda. Oczywiście nie ma tutaj niczego, co by choćby z grubsza przypominało przygodę. Życie w Polsce stalinowskiej było tak nudne i monotonne, że ostatnią rzeczą, jaką mogła się komuś przytrafić, była właśnie przygoda. Nawet dzisiaj zwolennicy PRL-u nie cenią go przecież za jego ewentualną awanturniczość, tylko raczej za spokój i bezpieczeństwo socjalne, to znaczy za to, że jeżeli ktoś zaczął pracować na budowie, to mógł, a właściwie musiał tam pracować przez następne 50 lat. To jest taka sprawa. Ja pracuję na 7. bloku, na świadczeniu. I bardzo mi zależy na tym, żeby się tu dostać. Powiedziano, że tylko pan może załatwić. Co za? No, żebym tu pracowała. Ty? Ja. Tu? Tak. Jako murarz? No, jako pomoc murarska. Dobre sobie, co? Jakaś babska kombinacja. Nie żadna kombinacja. Ja chcę uczciwie pracować. Na co tam? Mamy komplet. A nawet gdyby tak nie było, to jeszcze się taka baba nie urodziła, żeby u mnie mogła pracować jako murarz. Przygoda na Marynsztacie należy więc do kategorii nowomowy socjalistycznej, gdzie nawet męczącą monotonię socjalizmu przedstawia się jako coś ekscytującego. Polskim Jamesem Bondem jest tutaj murarz warszawski, którego atrakcja polega na tym, że ułoży jak największą ilość cegieł w jak najkrótszym czasie. Murarz z natury rzeczy otoczony jest adoracją. Już każdy robotnik to było coś pięknego, no ale murarzowi nie dorównywało. Naturalnie murarz nawet w komedii nie może być postacią komiczną. I tutaj realizatorzy filmu wpadli trochę w pułapkę. Ale wymknęli się chytrze z tej pułapki w ten sposób, że przedstawili postać hydraulika, który był takim półrobotnikiem, ale nie do końca i można się było z niego trochę ponabijać. Rolę tę hydraulika stworzył tutaj Tadeusz Kondrat, świetny aktor, ojciec Marka Kondrada. Jest to właściwie najzabawniejsza rola w całym filmie, o ile nie jedyna zabawna. Nowa przodownica, Hanka Ruczajówna. Dom murarza rośnie. Co mówi nowa przodownica? Ty, po coś ty to powycinał? To tak, żebyś nie widział. Znowu będzie zamieszanie, znowu urwanie głowy. Człowiek jak ta woda z kranu. Leci, leci. A ty chciałeś jak? Spokój i wieczne odpoczywanie. Ręce do góry i poddać się do końca. I żeby nas wszystkich chłopów tak... do końca, tak. Nie. Nie, panie hydrauliku, od 7 boleści. Prędzej mi tu szpinak wyrośnie. Boś tym szpinakiem coś. Żeby tylko nie było za wielkiego urodzaju. Spod śmiechu wyjętych było wówczas tyle rzeczy związanych ze współzawodnictwem pracy, z klasą robotniczą i tak dalej, że film stawał się lekki jedynie dzięki temu, o czym nie mówił. Nie oszczędzał na przykład widoku Bolesława Bieruta, który z natury rzeczy nie mógł się pojawiać w komediach. Pojawia się jedynie minister, ale i ten oczywiście całkowicie poważny. No spróbuj jeszcze raz. Obywatelu ministrze. Mili goście, oto widnieją przed nami zamknięte jeszcze podwoje naszego domu. Domu murarzy. Nie ma tutaj nawet, co w humorystyce tamtego okresu było rzadkością, żadnej postaci sabotażysty, szkodnika gospodarczego, czy też agenta obcego wywiadu, które to indywidua najlepiej nadawały się wówczas do wyśmiania. Dobry humor osiągamy dzięki temu, że jesteśmy w swoim ludowym gronie. Dzięki temu humor jest tu łagodny i pobłażliwy. No. Nic się nie stało. Wejdziesz na to, to cię zajedę. Później. To nie nam. A w ogóle murarz nie powinien być taki delikatny. Uderzy się w palec i już krzyk. Jak to? Przecież ja ci właściwie nic nie mówiłam. No już dość tego gadania. Kładź zaprawę. To, co naprawdę śmieszne, film traktuje ze śmiertelną powagą. Pokazuje, że jeżeli kobieta coś naprawdę do swojego ukochanego czuje, to powinna podawać mu cegły na budowie, nie zważając na rany i skaleczenia, jakich może doznać, tak jak postępuje w filmie Lidia Korsakówna. Toż to prawie Marlena Dietrich, która w Casablance idzie za swoim ukochanym w szpilkach przez pustynię. A wszystko to w ramach równouprawnienia kobiet.